Чӑваш Енре санкцисем вӑхӑтӗнче экономикӑна аталантарма пулӑшас тӗллевпе штаб йӗркеленӗ. Унӑн пӗрремӗш ларӑвӗнче тӗрлӗ тытӑмри тӗрев мелӗсене тата йывӑрлӑхсене татса памалли ҫул-йӗре палӑртрӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев экономика аталанӑвӗнчи йывӑрлӑхсем халӑхшӑн ҫӗнӗлӗх пулманнине палӑртрӗ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенчен пуҫласа хальхи вӑхӑт таранччен те кризис тапхӑрӗпе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйту пӗрре мар пулнӑ. Вӗсене кашнинех ӑнӑҫлӑ татса панӑ, хальхинче те ҫаплах пулмалла. Раҫҫей Правительстви граждансемпе услам тытӑмне тӗревлемелли саккунсен пуххине хатӗрлени пысӑк пулӑшу терӗ Олег Алексеевич. Санкцисем кӗртни кашни тытӑмах шар кӑтартать. Сӑмахран, промышленноҫри ҫивӗч ыйтусем килӗшӳсем ҫирӗплетме йывӑррипе, тавара ҫӗршывран илсе тухма ирӗк ҫуккипе ҫыхӑннӑ. Ҫак ыйтусене татса пама Чӑваш Енре экономика аталанӑвӗн тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗ Дмитрий Краснов регион пӗлтерӗшлӗ пӗрлешӳсен йышне кӗртмелли йӗркене ҫӗнӗрен пӑхса тухассине пӗлтерчӗ. Палӑртнӑ переченьре хальлӗхе 76 организаци. Ларура санкци тапхӑрӗнче услам тытӑмне тивӗҫтермелли хушма пулӑшу мелӗсене пӑхса тухрӗҫ. Штабра йӗркеленнӗ пӗчӗк ушкӑнсем малалла мӗнле ӗҫлессине те палӑртрӗҫ. Ҫивӗч ыйтусене татса памалли ҫул-йӗрпе «Элара», «Химпром», «Сеспель» тата ытти предприяти ертӳҫисем паллаштарчӗҫ. Например, в теплицах. Тӗслӗхрен, теплицӑсенчи котельнӑйӑн мӗн пур оборудованисем Германи тата Голланди ҫӗршывӗсенчен. Шел пулин те, Раҫҫейре ун пек таварсем хальлӗхе ҫук. Атьӑр, квалификацисене ҫӗнететпӗр. Эпир чылай продукцие хамӑр патрах туса кӑларма пултаратпӑр вӗт. Штаб пайташӗсем лавккасенчи апат-ҫимӗҫ тата ытти тавар ҫителӗклӗ пулнине, ҫавӑн пекех вӗсен хакӗсене те сӑнаса тӑрӗҫ. Республикӑри предприятисен экономикӑри лару-тӑрӑвӗ те кунсеренех тимлӗхре пулӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Центовская, Павел Ритков.